Selamat jumpa lagi dengan Mbak Kliwon, cucu-cucuku. Ya, Mbak Kliwon lagi hujan-hujanan ini ya. Cucu-cucuku yang ada di seluruh Indonesia ya. Kalau tidak badannya tidak sehat ya, kurang sehat, jangan sering main hujan-hujanan ya. Ini karena Simbah sudah lama nggak main hujan-hujanan, jadi Simbah kangen hujan-hujanan gitu loh. Pesan Simbah untuk cucu-cucu semua ya, jangan main hujan-hujanan ya, apalagi ini sudah musim penghujan. Yo, kasihan ibumu ya yang mencuci bajumu. Tidak ada panas, mataharinya tidak keluar ya. Jadi tidak bisa menjemur pakaianmu yang basah dan tidak bisa kering ya. Kasihan ibumu ya, Ngir ya. Untuk cucu-cucu Simbah ya yang manut, yang menurut sama apa yang dikatakan orang tua ya, nggak boleh membantah. Nanti Simbah kasih hadiah kalau tidak membantah ya cuy ya. Simbah juga takut ya hujan-hujanan. Habis ini Simbah mesti pilek ya, mesti flu. Tapi Simbah tenang, Simbah ada Mbah Putri yang biasa ngerokin Simbah ya, bikinin minuman jahe anget ya itu. Jadi Simbah tidak mungkin masuk angin ya, ini namanya juga Simbah kembali lagi kepada usia muda ya. Kalau sudah tua itu balik ke usia muda lagi, jadi kepingin hujan-hujanan lagi ya cuy ya. Pokoknya manut sama Simbah ya, kamu gak usah hujan-hujanan, cukup Simbah saja ya cuy ya. Oke, Simbah mau hujan-hujanan lagi cuy. Sudah ya cu, Simbah pamit dulu ya. Cukup, terima kasih dulu ya. Ya Simbah mau balik dulu. Simbah takut dicari yang uti ya. Ya jangan lupa ya, tetap ya dukung channel Satrio Langit ya, biar bisa ketemu dengan Mbah Kliwon terus gitu ya. Jangan lupa komentar yang membangun ya cuy ya. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Mbah Kliwon tukang maido. Dadah, bye bye.